Una know why Iyore Kia dey demand for 500 euro na? Obọ gha re, obọ da. Iyore Kia, ya expose wẹ ma the whole world. Ye ma o. Ya expose wẹ ma the whole world. Ọ ma ka mwẹ ọkpa ni ya mu awẹ. A sort of ministry wẹ, ọ vbe manipulate wẹ na against people. Na na miẹn wẹ okhian ọkpa wẹ ghi khin na. Iyore Kia, ne ivbabọ la wẹ egbe ne u ho owa vbe agbọn. Mẹ wẹ ne u bu ovbi Igbo werriegbe a. Breaking news, ovbi Igbo bu ovbi Igbo werriegbe nẹ. Ọ ma ghi miẹn ọmwa, a sort of water ministry nọ vbe YouTube evba, ọ ye vbe iyẹn vbe ovbi Igbo ọkpa ghi wẹ. Iyore Kia gha miẹn egbe vbe YouTube, level people ghi ghẹ ẹre. Iyore Kia, mẹ wẹ ne agbọn fiọ. Mẹ wẹ ne u ho owa vbe agbọn, na dẹgbe bu ovbi Igbo. U bu ovbi Igbo nẹ, ovbi Igbo ghi demand igho obọ wẹ. Igho ne u ya ne ọmwa nẹ, te u ghi khama ne ọ return ẹguẹ ne ivbabọ la wẹ egbe ne u de vbe awa. Iyore, aka the woman of issue of blood. Vbene Atiti khama wẹ wẹ, I mean, a miẹn ẹghẹ ọkpa vbe agbọn na, ne u vbe wẹ ya ka. Iyore Kia, mẹ ọ si ẹvẹ ye egbe ne odẹ ne ọ do asua. Ẹ o, Iyore Kia o. I wan speak Pidgin English for this one. Una wey say make I return the money. Ekobete don return Obo camera. Ekobete don return Obo camera is a question I'm asking you. Iyore Kia, igho na biẹ ye uwa rrie ne uwẹ return ẹre a? Igho ne u ye ẹkẹvbe o ya fi members wẹ re. Vbe salt and water ministry na wẹ, wa ya be church dia ni yẹsige ye Ẹdo. Have you paid them their money? Iyore Kia, when you gave me that money, did you give me as a collateral to pay back in 2 years' time? When you gave me that money, did you tell me that if I not use that money to carry, if I not use that money to rent a house for my mother, that I should return it back to you? Then I sign and you sign. You gave me that money out of willing mind. Willing mind to yari go me. And I appreciated you. And I tell you thank you for giving me that money with a willing mind. And you told me and my beautiful wife that we should not say it out. But I dreamt about you someday, and I told my wife, "Honey, the money wey Iyore give me when my mama dey stress, Iyore use am take laugh me for dream." And my wife come say, "Wetin I wan do now?" I say, "Anytime I enter live video, I go dey thank Iyore." But una see where the pain. Iyore, when you said it yesterday that you gave me 500 euro, e no pain me o, because e carry you no ya tell. The day when I use my mouth talk am, na that day you begin dey vex for me. Na that day you begin dey jealous me. Iyore Kia wẹ. Iyore Kia, people wey come my party wẹ ma sẹ yan. Ekobete a kpo obọ lele uwẹ. Uwẹ spiritual woman khin, u na zẹ egbe nẹ, okhuo vbene uwẹ ye, ọ na ye ebo mu agbọn rhie aguẹzẹ. This is just a part one tonight. Because emọ vbe yẹ nẹ, I ma ho ni kpẹgbe video na. I gha zẹ ruẹ, a ya zẹ obọ yọ, ya zẹ obọ yọ, ọhan, ọ ya la wẹ ye kiladian. Ya expose wẹ sẹ vberriọ ni, igho ne u fi avbe members wẹ ya re, wa ya mu church ye Ẹdo. Igho ni wa kpa more than 100,000 euro. U mu ya ne ovbi Igbo. A ma miẹn ikpẹlẹ mọ mi vbọ. U gu vbe kpasẹ ovbi Igbo rae, u ghi dẹlegbe bu ovbi Igbo ni ọ ma ghi ta ne u gu gbuẹ, ne u ho owa vbe agbọn ni vbe la wẹ egbe. Did you give me that money to bring? If you borrow me that money, I for don pay you since yesterday. Then go, man. You know how many of my lovers don call me say, "Enogie, the account wẹ rre ni rre ni igho na wẹ, if you send me that money, ya ya wọn pepper soup." I rhie nẹ. U a send mwẹ igho ni, ya ya wọn pepper soup. If Ekobete no return Obo camera, me no dey return Iyore Kia money. Obo say no dash Iyore, Ekobete camera. Iran ma return nọ khian. A ma wi mẹ na ya na. Uwa zua. Ekobete money ka no vbe a tuari. A gha miẹn wẹ emwi ne Obo gele ta vbe gbuẹ, wu due camera iran rrie. Anu na ya mu ẹbọ, ogun khian gbuẹ, ọ gbe emwi ya fẹ nu mwẹ. Wa wan mẹ, okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ vbe owa wẹ ni, iran miẹn oghọghọ. U due camera Obo viọ, u ma rhie nẹ wẹ rhie egbe, Ekobete wa wan mẹ, u miẹn oghọghọ. Uwẹ ne imẹ do return igho na ya mẹ, Ekobete wa wan mẹ, u miẹn oghọghọ. Monica ne ovbi atuari, wa wan mẹ, u miẹn oghọghọ. Uwẹ mẹ te Iyore Ognọba, wa gha lele, Iyore ọnii ọ vbe ru owa sha o. Ọ si ẹre ya wa ka bọ gbe Iyore, Iyore, ghe mwẹ. Ebo, wa do te emwi ne ọ ru ebo. Ne a na miẹn wẹ, ebo na i, ọ na i biẹ yan ẹgọ. Ebo, wa do te emwi ne ọ ru ebo, ọ wẹ ọkpa lele ebo vbe Paris. E Black a lele ebo vbe Paris, iran ya wa tọ, ọ wẹ ebo wẹ ma tọ. Wa do te vbene u ru ebo ẹre. Wa do te vbene u miẹn vbe egbe ovbi Igbo, ne ọ ya wẹ lele egbe bu ovbi Igbo, akhuẹ ya do gbe Iyore, Iyore Kia. Ma bẹghe vbene u ho uwa, ma bẹghe vbene u zua, ne u gu guẹ ne u zagha. Ne ẹse wẹ a na gbuẹ. Ne 500 euro ne u rhie mẹ a na, ne ọ na bu wẹ yan vbe asọn, bu wẹ yan vbe avan. Uwu ima na rhie igho nuẹn, uwẹ ta khian abọ, a ma ẹbọ zẹ ẹse yọ mwẹ odẹ wẹ, wẹ kpokpo ọmwa. A spiritual woman ne ko bẹtẹ mu agbọn rria. Wẹ ne a rhie aro ne iran na ya, ẹrerẹ owan wẹ ghi lo vbe odaro agbọn. Agbọn ya ghi ta wẹ, you change, you change, you change. U gha bọ nọ nuẹn. A na miẹn wẹ gha rrie YouTube, u ghi te ẹmwẹ ne ọ sẹ vbe YouTube, u ye zuọ zuọ, mẹ ọ gbe Salt and Water Ministry wẹ a. Mẹ ọ gọgọ wẹ a na wa bọ a. Mẹ ọ gọgọ wẹ a. Na miẹn wẹ mẹ wẹ a rre, Equirita mu ẹn yan ru. Equirita mu ẹn yan ru. Vbe ko bẹtẹ te gbuẹ a. Equirita mu ẹn yan ru. A miẹn ọmwa ne Equirita ma lele mu problem rhunmwuda wẹ. Wẹ ọkpa a tie vbe owa wẹ ne ẹwaẹn vbe gbọnọ na. Wẹ ọkpa ye bẹghe wẹ a khuẹ, vbene u ye bẹghe wẹ a khuẹ sẹ, agbọn ma ma wẹ. Iyore ke agbọn ma ma wẹ. Agbọn ma ma wẹ, a gu na miẹn emwi ne a tama egbe, wẹ vbe do tie imẹ ne ogiẹn wi, afianma rrọọ. Ne uwẹ ma na ko vbe rhie marriage mẹ, imẹ vbe ku vbe ghọghọ. Uwu iran te gbinna ye marriage mẹ, ma bẹghe ẹghẹ ẹrere wẹ ma ghi gba. Iran gele wa tama mwẹ wẹ, you are a psychopath. Ọkhọe ne u gha psychopath. As far u rhie evbare lu uvun wẹ, ya gbe psychopath ni wẹ gbere. De emwa ne ọ te gbinna ye marriage mẹ. E marriage mẹ khẹke na na te gbinna yeye, a ma wẹ, a ma i gbinna, wa na gha dian yi. Uwa, any partner na invite wẹ, wa gualọ bodyguard ne u gu gbuẹ. Ne u zagha vbe agbọn ni vbe abọ la wẹ, gbinna igho fi vbe iku, ne u sun uwu. Ighẹ nian, Salt and Water Ministry lẹsẹ wẹ a re, u ma ghi miẹn igho ilo, igho ne u ya ne ọmwa ni, ekhue mu wẹ vbe uwẹ ta nodẹ. Ẹ o, Iyore kia, ekhue mu wẹ vbe uwẹ ta nodẹ. Avbe emwa ne ọ khama wẹ ni wẹ, ẹyẹn ladian vbe iran, iran ma i tie wẹ dẹ, because why? All of them now know that you are a scammer, illiterate u khin. Uwa wu wẹ Erita tie illiterate, u ma te gelegele. Who are you? Are you not illiterate? Wẹ bẹghe eke na na saga Erita, u na ya deba iran saga Erita. But ẹmwẹ uwẹ a rre Equirita mu ẹn yan ru, ọ ma block wẹ sẹ, rhunmwuda ne ọ gba bẹ, vbe a ye illiterate vbe egbe ne uwẹ ye ru. Ne ọ zẹ wa tie ọmwa, ọ wa ghe ọmwa, ghe ọmwa wẹ, iran tama mwẹ, ẹgia gui, ẹgia gui, ẹgia gui. I ma rẹn ne ọ ke egbe yi. Ne u zagha vbe agbọn ni vbe abọ la wẹ egbe, madam ẹgia gui. Ne ọ ye bẹghe wẹ a khuẹ vbe France, ne u zagha. A miẹn emwi ne obọ wẹ de kan ne u ya ru ẹbo, u ye tuẹn. Uwẹ e viẹ de Iyore kia, because I ma mwẹ emwi ne I ru ẹre. Wẹ mwẹ right na ya guan ye ẹzọghọ ọmwa. Vbe ẹmwẹ ima vbe okhan mwẹ rhie emwa, the right ne u mwẹ ne u ya guan ye. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn khian, ọtẹn ne ọdiọn khin. Because u ma kpo na biẹ, u ma sẹ 49 years. How can you be 49 years? 49 years, how? Wẹ diẹn Felicia nọ wẹ 48 years birthday. Vbe na wẹ diẹn Felicia. Eko bẹtẹ celebrate sin. Wẹ happy 48 years. Wẹ diẹn ọnii, ne u zagha vbe agbọn. Rhunmwuda iran tie wẹ mama. De mama ne u khin. E mama ọ ghi bu aro lẹ. Wẹ diẹn Erita. Erita ma diọn wẹ. E wẹ ya sẹ 49. Ne ogun gbuẹ. Wẹ sẹ 49. Wẹ ne iran biẹ 1982. Ẹ 1982 iran biẹ, vbe 1982 a ya, vbe ọ ya 49 years ne ogun gbuẹ ne u zagha. Iyore kia, this is just the beginning. Ugbẹn ne emọ ni kia gbuẹ, I kherhe nọ, but I will promise you on this day, I khian ye ẹmwẹ ọmọ gbọkan, that will be out of it. I khian ye ẹmwẹ ọmọ gbọkan. But emwi ya fẹ ne ọ ghi lele saga khian, ya khan wẹ. Iyore kia, ya gbuẹ sẹ vberriọ ni, a khian rhie wẹ talẹ mwẹ vbe France. Mẹ ọ tae, because ẹse wẹ ọ gbuẹ. Ẹse wẹ ọ gbuẹ. Ọbọ ladian, ọ wẹ ko bẹtẹ, wa kha ẹre. Uwẹ emwi ne irẹn ta ẹre, ọbọ na ya rhie ẹbọ rre vbe ẹko ne orhue. Uwẹ emwi ne ọbọ ta, ghe ọ ma ghi gba, ghẹ rhie ọbọ ka ya ta. Erita gha ru wẹ ra, Iyore kia. Ne u zagha vbe agbọn. Erita gha ru wẹ ra. Erita ma block wẹ sẹ. Di mu Erita, ya block wẹ nẹ, isẹ wẹ a nu ya wu. Rhunmwuda uhunmwu. Vbe abọ la wẹ egbe, u gha sun uwu. Inu gba Erita, inu gba Erita deba inu wẹ gbe uwẹ dẹ. Ẹko bẹtẹ na wa bua, uwu mẹ tie Iyore kia, oghian ọba ne uwẹ tie ẹvbo, wẹ ma ye ẹmwẹ ọmọ gbọkan. Mẹ ma ye ẹmwẹ ọmọ gbọkan nian, that is the promise I make. Uwu saga na wẹ, e saga na ke ya fo, ye ẹmwẹ ọmọ gbọkan. Awa, rhunmwuda ne ọ ma la agbọn fo, ọ gia rua o. But emwi ya fẹ ne ọ ghi lele saga khian, ya gbe Iyore kia. Iyore kia, for your information. U gha ọni rhie igho wẹ nuẹn, u khian vbe ọghe ẹbọ. Because vbe u rhie igho ni mẹ, u ma khama mwẹ ne I rhie guẹ werriegbe. So, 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 so and so time. You have no right to tell me what to use that money for. I ya mu owa ni ye mwẹ o. I ma ya mu owa ni ye mwẹ o. I ya bu owa ni ye mwẹ o. It's none of your business. As far you gave me that money, I did not call you. Wẹ ọ tie mwẹ. Can you pay me for the appreciation I've given to you so far? No. Iyore kia, Can you pay me for the appreciation I've given to you so far? You gave me money out of love, out of willing mind, and I appreciated you. Wẹ I kan mwẹ, do ma miẹn igho rhie ne ẹgbẹ wẹ yi. Wẹ mẹ a wu, wẹ ma na miẹn igho rhie ne ẹgbẹ wẹ, wẹ na ya rhie ne ọmwa vbe ori. Ghe emwi na, ghe emwi na, ọni presenter ghe ọ gha vẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Okay, de te imẹ ma i ka ta, de khuerre nodẹ. Ọ do ye na fool hand. Ne imẹ na ka ta ni, ọ sẹ ne ọ ma na gbe mwẹ egbe nodẹ. Enọ gha ya mwẹ mu nodẹ was that I te wu iran wu wẹ rhie igho mẹ vbe marriage mwẹ. I invite wẹ vbe marriage mwẹ. Ẹ rhunmwuda marriage na gbuẹ. Eba ma gba marry, but ọ rhie igho gu mwẹ. Ne ọ na ma vbe agbọn ghe pa ni. Emwa bun ne ọ ma rhie marriage mwẹ ni invite. Vbọzẹ ma na gbe iran? Vbọzẹ na do gha gbuẹ? I do advice wẹ wẹ, a, ẹmwẹ wẹ ta na. Vbene uwẹ na wẹ Queen Rita wẹ ọmwa na ghẹ, eghian iran eva khin. Emwi ne ima ne eghian ya miẹn, a ya gbe egbe vbe social media na. Vbene uwẹ ye, ivabọ na fi ẹkun lele uwẹ vbe akhuẹ, Ẹkobẹtẹ gha gbuẹ zanzan vbe social media na, ya deba Ẹkobẹtẹ gbuẹ. Rhunmwuda khin, a wẹ ẹse ne uwa. Egbe avbe oghian ọba vbene uwẹ ye na, a wẹ ẹse ne uwa da, uwẹ owa, uwẹ zua. Ma bẹghe ovbi Igbo mu ẹfe mwẹ nẹ nian, u na ya te iye mwẹ homeless. Na na wa be rre ovbi Igbo, wa be ye ovbi Igbo. Ovbi Igbo, come o, you no dey shame? You marry Edo woman put for house, you no dey shame? You dey collect money from her. Iyore kia, eri u ladian mwẹ do na ghe do atalẹ mwẹ. Avbe boys ya nu eri igho na vbe ẹvbo ebo. Avbe boys ya nu fi wẹ central. Iyore kia, uwẹ ghi rhie ukhuọn mwẹ mwẹ a? Eo, Iyore kia, uwẹ ghi rhie ukhuọn mwẹ mwẹ a? I'm asking you. Ẹse wẹ ọ gbuẹ. A, ẹse wẹ ọ gbuẹ a? Ẹ o, lare atuare kia ne ovbi Ẹdo kpọlọ. Uwu iyobọ ni fancy wẹ, o mẹ ni rhie igho rre, de igho nọ khin. All the money you people donated for me are the money I work. Imẹ winna ye igho ni. Eni na tie mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na, enogie wi, imẹ winna yọ. Ẹdẹ ya ya defend wẹ. So, whatsoever any pupils of Ekobete gave to me, una money don enter voice me. Ẹse uwa khian gbe uwa. Vbene ẹse Iyore a vbe gbe na, because a gha wẹ ẹse ne ọmwa, ghẹ uzi egbe ne ọmwa do sa wẹ ẹse. Uwẹ ni igho ne okhuo ọkpa, ne ima ni sunu ye ne irẹn ya help mwẹ a, e marriage mwẹ a, usun iran gha rrie table. Do you know how much that woman used to help me? Ọ ma khama mwẹ ni pay back. That is, emwa eso rrọọ, emwa strong lovers vbe owa, ne ọ ma ni sunu ye ne iran, ne ọ rhie igho gu mwẹ as dash. And I appreciated them. Wa wi wẹ bo, eri gbalẹ bo ye obọ. Ekobete, aren't you ashamed of yourself? Uzẹ ma mi dada mi avbe family mẹ. Ọ ma work, u na wi ya gbalẹ bo ye obọ. What's the na gbalẹ bo ye obọ? Ẹ o, tama mwẹ vbọsẹ ya, as far I no dey do anything against anybody for evil. Erhunmwu ọkpa ni na, gu mwẹ tọ, gie ọvbokhan mwẹ tọ, gie emwi mwẹ tọ. Ne I ye obọ rhie emwi ne I ye obọ ru. Ne iran ghẹ gbe mwẹ ye odẹ rre, ne ẹrẹ ghẹ do gu mwẹ koko ọmọ. If you call that one a sham, I accept. May God bless my fans wey dey see money, because ọmwa ne ọ mwẹ ẹghọ rhie ne ọmwa. Ọmwa ne ẹ mwẹ ẹghọ, ọkhọ ni wẹ a pẹ eke mwa ya sa agbọn na rria re, ẹ rhie nuẹn. Ẹko bẹtutu, ẹko besto, ne ogun gbuẹ ne u zagha. Ẹ yoro ghi vbe kpelele nian, rhunmwuda ọ deba wẹ. Gia miẹn ẹghẹ ọ ma deba wẹ ban. Do mẹ, ọbọ ya mu ẹbọ gbuẹ. Oh, no get ẹbọ. Do wẹ ma rẹn, Ekobete, ke ma fi 3 days, wa miẹn wẹ, wa miẹn kita. Uwẹ ọghe ne uwẹ ru na nọ a, ọbọ ya mu ẹbọ gbuẹ. Do ma seduce iran, do ma mu ẹwẹn ma rẹn. Ẹ ne uwẹ ya ru vbe ọ ghi Johnny. Ẹbọ ne uwa ya te vbe Johnny Iyore kia mu. Uwa ya fi ẹre rre werriẹ. Ọ wẹ spiritual woman, ọ ma ghi rẹn ke ẹghẹ ne ovbi Johnny ya fi ẹbọ werriẹ ye obọ. Wẹ na deba, wẹ na deba ẹre a gbe Queen Rita. A, Iyore kia nọ sit down. I de nuẹn, I ma fa wẹ wa. E laptop ya do, avbe video ya ne u ya rre ẹgho, uwa ya mudia ni ye ẹse ye Ẹdo. U ma viọ rẹn, u ma viọ rẹn. Ma miẹn pupis ọghe avbe Ekobete ni. Avbe ọfiotọ ebrẹmẹ iran ya ni kẹ mẹ zẹ ye uwa re. Ọfiotọ ebrẹmẹ. No be to wear like the shirt of the marriage o. E fit you. Uwẹ ye na, u ya kpo uwẹ ban. Ekeke marriage wẹ mu ladian. Ya ghi ye uwa ghẹ Ekobete, ya ghẹ ẹre, ẹhẹn mwẹ, cockroach dey where for do him. E microwave gha rre kene Ekobete na wẹ marriage, Ekobete wa do tama mwẹ, de ta rhie ukpa vbe ẹvbo ebo vbe akhuẹ. I de ne uwa ya, I no give verse 20 presenter, I will chest you all. I ma need anybody vbe egbe rhunmwuda uwa hia, uwa ya khian sun wu. Ke uwa ne ọ support Ekobete. Ka vbe emwa ne ọ ho ne iran ye page iran grow, ne ọ support ne Ekobete miẹn na ghae, uwa ya khian khiakhia. E Lovely Ekioya nọ, a nọ ma ye owa fo, since ọ ya rre since 1991. Ọnii ọ khian do gu mẹ guan. Ah, mẹ a miẹn ọnii, if I dey look at Ekioya, I dey get hope for my life. Ọnii agbọn wa fi, God forbid. Mẹ zẹ ye ni ye, ẹko bẹtẹ kevbe Iyore kia mẹ a wa gbe. Ẹko bẹtẹ, you cannot use this native doctor own, this Iyore kia own to cover. Irẹn ghẹ ude Iyore kia nẹ nian o. Uwẹ ghi kha emwi sẹ yan ẹvbo, because irẹn owa. A gha manipulate, ọmwa gha gha mwa dan, erriọ a manipulate ẹre. Iyore kia, ta manipulate uwẹ do uwẹ ma rẹn. I gha biẹ ye uwa rrie nene. I gha biẹ ye uwa rrie nene a. Is this not what Abieyuwa did that you were angry of? Uwa Abieyuwa ye igho ya gbe vbe ọkan. Erriọ u ma khian te rhie igho ni. Wẹ na do ye igho ne uwẹ ya ni mẹ ya gbe vbe ọkan. Iyore kia si owẹn rri. No 500. Iyore, I will not give you your money. Iyore kia, I will not, wẹ dẹ mu gbe. Iyore kia, I will not give you your money. Give my money. Iyore kia, I will never give you your money. Because wa ma mwẹ. Iyore kia, I will never give you your money. Ma beg, I will never give you your money because you gave it to me as a gift, not borrow. If it was borrow, I would pay yesterday, even if I no get. I get lovers wey go give me that money, go say, "No get, ma, wa dey get it, get it, get it, no, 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 no." As far we to borrow, we to high. As far you did not borrow me, Iyore kia, ya talọ mwẹ, my son. Ya talọ mwẹ, my man. Ya talọ mwẹ, my salt and water ministry we no dey. Na ye period mu salt and water ministry wẹ ria. Iran ghi tie wẹ. Iran ti ka ye, awe ka. Ẹmwẹ wa ru ni si nian. Ẹmwẹ wa ru ni si, mẹ nian khian ẹmwata. Sister guẹ, wẹ dẹ vbe khian. Uwẹ ọghọ ne uwẹ ya do ya mwẹ o, Iyore kia. Ya gbuẹ zanzan. Uwẹ ọkhọe ni gbuẹ ẹghọ ma kan wẹ ni rhie igho wẹ gu. Emwi ne do tama uwẹ na nian. Ọna ni na talọ vbe ẹghẹ na rrie ke gha ye. So, owa ni was noisy because that year we marriage. Ọna ni na talọ 6 minutes post ẹre, emwi ne do wọ na na wẹ, 1 naira u miẹn, ẹko bẹtẹ pupi, ufuna wan mẹ a return 500 euro without any juju. Mo na return ọbo camera. Wa return the camera ọbo because ọbo ma ya ne uwa. Ọbo nọ dash una, ọ nọ return ọbo. Wa wẹ ne imẹ do return ọbo mwẹ. Wa salu avbe owẹ. Wa salu avbe ikpaba. Ẹse wọ khian gbe Iyore kia. Ọmwa gha zẹ ibagbe, erriọ do a de yọ sẹ ne agbọn ma na ma ruẹ Iyore kia, and agbọn dẹlegbe sẹtin ma ruẹ. Ne Atiti ruẹ ne ọ na rhiẹrre, a i kun ẹn ta Atiti ruẹ na. Nene I miẹn wẹ, ẹmwẹ ne uwẹ ghi ta ghi gba, agbọn ya wa dey disappointed you. Ya sẹ egbe ku irita ovbi a, u gha yi direct fi tan gie ne owiẹ, a wa block ọmwa, eku wa wegbe, uwẹ ghi rhie ukhuọn mwẹ a. Ya i miẹn Atiti, ya i miẹn Atiti rhunmwuda okpia ni, vbene uwa miẹn ọnii, ọ mu uwu obọ ọkpa na mu ya kan vbe ọnii ọfo. Wẹ ghe ọ kha vbe ẹghẹ na wẹ, iran deal with you wẹ, u na wẹ illiterate Atiti khin ghe ọ ma rẹn emwi rhọkpa. Yes, Atiti might not know book, but azẹn Atiti khin, amwa babila Atiti khin, Atiti ogiazẹn nọ, I tama wẹ na Iyore kia, u ma ke ne iran rrie, wẹ ne iran rrie, because this is not you. Wẹ khian si ẹzọ ne uwa vbe retire ọmwa vbe. You are being manipulated by Ekobẹtẹ puppies. They will call you and start saying, "Osaẹtin wẹ, Osaẹtin wẹ, Osaẹtin wẹ, come mommy, come mommy." Mẹ wa vbe gbe retire o, I wẹ ne I wa tama wẹ, rhunmwuda ne retire ni ya khian wẹ. Wẹ ọkpa tie na mwẹ wa vbe gbe ọmwa, ẹ tie ọmwa vbe. Ẹmwẹ ima wo kha vbe a rre, Iyore kia u mu ẹgogogo usun advice. Iye mwẹ okhian. Ọtẹn mwẹ okhian na advice mwẹ ne u zagha. Vbe a ta, I tie ẹbọ nuẹn. I wẹ Iyore kia te uwẹ gie ne ọ wẹ khọ a, ne u gie ne ọ wẹ khọ vbe agbọn. Vbe Ekobẹtẹ gbuẹ vbe ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe emwa ne ọ na tie uwa gan, u na ladian. J-boy! Iyore kia imẹ tama wẹ nana, ẹbọ ne u tie ne J-boy ẹgbẹ, awa. Ẹbọ ya fẹ ne u tie ne Ekobẹtẹ, ọ si ẹe ya ye uwẹ uhunmwu nẹ nian. Ọ wẹ te ivabọ a fi ẹko lele uwẹ ne ebi, oku wẹ ko vbe igbo. Ma bẹghe agbọn, wẹ ma miẹn okpia ne ọ ghi muẹn, u na bu ovbi igbo. Okpia a toast wẹ wẹ, you are single, you are married, ugbẹn so wẹ you are single, ugbẹn so a yi. Avbe nene boys nọ tie wẹ, iran avbe sunu wu, avbe Shoroti Salt and Water Ministry. Emwa ne obọ gbe ọ tie wẹ, emwa ne rere gba na tie wẹ. Ẹghẹ na wẹ ya, ya, all the time we take play people 419. A wẹ iran ya ye egbe, ẹ te iran ya gha, wẹ ye miẹn igho nian. Mẹ ọ ya wẹ broke, mẹ ọ gọgọ wẹ. Ẹna miẹn wẹ igho ne u ya nọ ọmwa nẹ 2022 April, wẹ ne u do pay wẹ vbe ne ima vbe wẹ ma na gbẹn emwi rhọkpa rin. There was no agreement that I must use that money for a purpose. You gave it to me. I did not call you. Since that day, Iyore kia, have I ever called you to ask you for help? When I get lovers, since I leave, well, wetin you think say Ekobẹtẹ dey saga me till today, till tomorrow? Ugbẹn so ẹko bẹta khian kha. Ọ wẹ, how una take dey look Enogie wi? And na he be my number one viewer. How una take dey look Enogie wi? Mẹ ghe, u ghe, but u analyze. Wa download the video mwẹ ne wa ya mu ye TikTok. Wa ke TikTok dẹ egbe mu ẹguẹ. U ya analyze odọ ne u gun gbuẹ. Ẹko bẹtẹ. You can only tarnish my image to my enemies, which is your lovers. Emwa love mwẹ gbe. E Mama Jackson, $250 rre ne u dẹ wẹ. Enogie, khama ọmwa vbene ọ ye ba ẹre. Igho sẹ ọmwa obọ na wẹ, mama, ya ya dẹ wẹ. Pepper soup. Akhuẹ ya ya gele dẹ wẹ. Because emiowo ne ọ rre emwa na gha re cow meat, cow meat, cow meat. Ne ima vbe ya wẹ marriage kẹre, ọ rre emwa. I want to eat goat meat tomorrow. Mama Jackson, I rhie 1 naira ne Iyore. Iyore a lẹ emwi vbe uwa. 1 naira Iyore kia miẹn. Ya gbe Iyore kia nẹ vbene egbe agbọn ya vbiẹ. I do like self love ye egbe. E self love kevbe ima area ne ọ rre Lerida vbe Spain, I do like ne egbe. Ya like ima self love egbe ya gbe iye gberra. Gbe ma ya fẹ nọ mwẹ. Ya sẹ egbe ọtian ne ọ rre Pamplona gbe iran ya ba ẹre. Mẹ ne ọmọ Enogie nọ mwẹ swag. Ọ fi otọ brẹmẹ ni, ekeki mẹ tan sẹ wẹ. No be to wear the shirt when I wear, e no fit you. Nene cap ma vbe mu ẹre say a do a form content, ni content gbuẹ. When you may give order na gie la party, ya gbe, ọzọ wa sẹtin la party. Mẹ mwẹ uwa, e crayfish wa hin. Iye uwa mẹ khian gbe. Iyore kia, kẹdẹ nẹ na kpa, ẹdẹ a gbe. Wa tie ẹko bẹtẹ la mogun, u ma wẹ to a sun wu. Uwu khi dia ni yẹsigie, wa ya khi dia ni yẹsigie. U ma ghe ne ima na ku ima na do guẹ guan. Wa ya khi dia ni yẹsigie ne u zagha vbe agbọn. Idia ni yẹsigie dẹdẹ rẹn wẹ. Idia ni yẹsigie was not a presenter. Idia ni yẹsigie ma fi emwa 419 vbe Facebook. Na ya mẹ mu mwẹ khuẹ. Osanobua i ma ya mwẹ mu, a ma vbe wẹ ma guan dẹ vbe phone le 3 minutes. You are so inquisitive. Ohan mu wẹ vbene ọ ya gu presenter guan, yet u ye de vbe ahan mwa. Kevbe ne a manipulate wẹ, ọ zuọ, ẹwe. Ọ wẹ rẹ ẹko bẹtẹ na gbuẹ kpẹbọ na gbuẹ wọ. U ghi sọghe wẹ tutu ẹmwata ne ẹmwata na gbuẹ di ne emwi. Ne u zagha. Ne ogun gbe ovbi igbo ye ua ro. Iyore kia do vẹ ẹbọ yọ. Do vẹ ẹbọ yọ, uwu ọgbẹn emwi ni ye platform mwẹ nodẹ. Uwu wa wan mẹ ne u miẹn oghọghọ. Rhunmwuda ọyẹn ẹbọ ne u tie ne ọmwa. Uwu wa wan mẹ ne u miẹn oghọghọ ne u zagha. Iso wa nẹ. Iso wa nẹ. Ka khuẹ kpa Iyore kia. Avbe video wẹ ya save ẹre. Ne ima vbe yere ya save, ya wẹ ne avbe fans mwẹ fian ya gu mwẹ. Vbene u ya fi salt and water, emwi ne ọ ya salt and water ministry wẹ ya dee, emwi eva nọ. E members wẹ na do find out wẹ ọmwa oghe khin, ọmwa ero khin. Two, ovbi igbo, igho ya fẹ ne u mu ne ovbi igbo. Ovbi igbo a bẹghe igho ghi rrọọ, ọ khu wẹ fua. Uwa vbe la uwu ovbi igbo nian, u ghi do a tama mwẹ wẹ, vbene I ya lele obọ ye ua. A wẹ na lele obọ yan ne u zagha vbe agbọn. Wẹ a gha vex mẹ, ẹ te uwẹ lele obọ ye ọmwa o. Wa ya lele obọ ye ọmwa o, I tie ẹbọ nọ vbe ẹdẹrriọ, I wẹ Iyore kia, wẹ a gu wẹ egbe emwi vbenian na. Ọ gha gha wẹ ne Monica deba ruẹ ra, ẹ i ta. Iran na engineer wẹ vbe owa, do guẹ guan. Wa ye ru igbe vberriọ ẹre, ọ ma sẹ ne ọ guẹ guan, a ru guẹ. Emwa ya fẹ ne ọ rhie marriage mẹ, wẹ ma sẹ yan. Wẹ ma sẹ yan. A ku emwi wẹ otọ ẹkan nian, ovbi akpagbọn, ovbi akpẹ emwi ọ khian khin. Egbe wẹ a do mu marriage ni rria. Ne u ya bẹghe ku rita ye marriage ni, egbe ma dẹ egbe ọkhọ. U ma believe wẹ without you, that man, imẹ nọ ke egbe yi, uwẹ ke egbe uwẹ ye Osanobua ne u zagha. U ke egbe ye Osanobua. Are you God? Wẹ kherhe egbe ne a ya compare Osanobua. Wẹ kherhe egbe ne a ya compare emwa ne agbọn. A ma wẹ Osanobua, who are you? Na na viọ bodyguard khẹ wẹ. Mẹ wẹ ne uwẹ khian lele ka lele udo. Uwẹ ya igho wẹ a die black beret, ne black beret gbuẹ, ne u zagha vbe agbọn. Mẹ wẹ ne ovbi igbo, mẹ wẹ ne ovbi igbo ne u mu khian nẹghẹ deba black beret ya, ne u zagha. Ọ ne u ghi lade ne u sun wu. Na wa bua vbe agbọn. Ne ogun gbuẹ, mu mu salt and water ministry ne u mu gbọ dee, mẹ ọ si ẹre ne ọ na dia. Iyore kia mẹ tie ruẹ fo odẹ ne u rhie igho gun mwẹ ra. Because erriọ uwa ru, wẹ na tie ungrateful a. Wẹ na tie ungrateful, video kpọnmwẹ ruẹ ye igho nẹ, uwẹ ni dẹgbe rhie igho guẹ werriegbe. Vbe ekin na na wọ ni, una wey dey write all those things on my comment section. Bros, you are bigger than that. Try and pay. Please help me pay and send me the receipt so that I can post it. Or rather, if Eko Bete want me I do this thing well, Obo camera, yeah, if Eko wa return eze. Obo go confirm and say, Enogie, they have given me my camera, I will pay. Cash, I wa pay Iyore instantly. Because Iyore kia yi igho ni mẹ, Obo ma ye camera ne uwa. Till today, wa ma miẹn igho, wa ma miẹn igho ya return the camera ne uwa sun wu. Ne uwa wa vbe agbọn ni vbe abo la wa egbe. Ne ogun gbuẹ, ọmwẹmwẹ. Ọmwẹmwẹ. Anybody that is your mentor is a big fool. Anybody ne ọ mentor wẹ Facebook na, iran ya khuo la khuorrie. Ọ ma gbọ wẹ na ya wẹ mentor. Ghe emwa o, I mu ọmwa, I rhie uyi ne ọmwa. Yes. Ya talọ mwẹ ma sọn, ya talọ mwẹ ma van, ya talọ mwẹ ma any place. Iran khama wẹ wẹ, uyi igho na ni bu ẹre na ni. As far wu ya nene, ọ ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne u ya ta wẹ, Enogie, u ma na rhie igho na, u ma na rhie igho na ya gu iye mu owa, u rhie gu mwẹ werriegbe. You didn't tell me that. Ne u zagha vbe agbọn ne u ho owa. Useless and stupid woman. U do a egbe vbe social media. Every day Rita ya gbinna nọ ra. Inu gba wẹ ghi gbinna ne Rita. First time ọ ya gbinna ne Rita nia, uwẹ ọbo ma ta ẹmwata. Meaning you are not supporting Rita's enemy against somebody you call a friend. Ọ sẹ na gbẹn ladian vbe na wẹ, ne Queen Rita mwẹ wan vbe egbe. Because wẹ ọmwa na vbe ya wọ sẹ, a dẹ mwẹ sẹ, ọ ma sẹ egbe ọmwa vbene uwẹ ye. You are so manipulative. You are so stupid. Like, uwẹ wa wa. Wẹ vbe ọmwa agbọn at all. Ẹghẹ ya fẹ ne iran tie wẹ mummy Iyore, wa sun uwu yọ, Iyore kia irẹn gha tie wẹ. Ladian ne u do saga mwẹ. Baba ẹghẹ, ghẹghẹ, ma ghi nọ go nẹ to 16 minutes after 12, 800 yeye mwẹ. Wa ya gha, wa ya va kha, Iyore kia. Igho ni, ne u fia vbe fancy wẹ, ege ọkpa vbe Germany na ne ọ vbe wu, iwe ne iran do donate na, at the end of the day, ege na do wu, igho ni u ma return. A ma rẹn vbene u wu igho ẹre, Iyore kia, igho ya fẹ, ne u ye ẹkẹ mwẹ u ya miẹn emwa ni rre ẹvbo ebo ẹre, because emwa ni rre ẹvbo ebo a wa bẹghe kene, e miracle na sunu, fake miracle. Iran vẹ khian. But sa wẹ sẹ nian wẹ, a wu iran ya gban nọ ni. Iyore kia, ghi ma eva viọ wẹ trouser kpa. Wẹ ya talọ ma sọn, mẹ a vbe ya talọ ma sọn. Ya mu ẹmwẹ wẹ a rrie eke ne u ma expect. A gha gele miẹn wẹ te u rhie igho na mẹ wẹ ne I rhie guẹ werriegbe, ima na ya mu owa ni ye mwẹ. Emwi ke nian o, I mu ẹgbe gbe mwẹ. Ẹ o, Iyore kia ya wa mu ẹbọ gbuẹ. For you to say what you said, uwẹ te wẹ ne uwẹ ya disgrace mwẹ, ọ si ọna wẹ ne ẹ te do ta yeye. So that vbene u do ta nodẹ, e fans mwẹ would have been disappointed in me wẹ, maybe as at then, I never get the kind lovers wey I get now because ẹghẹ ni, ẹko bẹtẹ ma vbe gha gha ọse. Ẹko bẹtẹ ma vbe gha gha ọse. When I was a friend to Ẹko bẹtẹ, I ma mwẹ ọmwa. De egbe ẹghẹ na nọ, de te ẹghẹ na nọ nia, Ẹko bẹtẹ winna ọse ne emwa na rhie marriage mwẹ. Vbọzẹ ne Ẹko bẹtẹ na khian na wu. Vbọzẹ ne ogun na gbe na, because why? Ọ try ne ọ mu eni mwẹ rhia nẹ, erriọ lo Ẹko bẹtẹ, yes, wa lo ẹbo. Ẹbo ne obọ eghian khian ya gba mẹ, eghian vbe egbe ne uwẹ ye, ne eghian ya gba mwẹ, gba mwẹ ọmọ, gba mwẹ amwẹ. No, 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 make na do ghọghọ. You may not come take glory wey you not supposed to take. Ẹ na lo ẹbo. I ye ẹbo si ọmwa rhọkpa kọtọ. I gha ye ẹbo mwẹ a si ọmwa kọtọ. Osanobua ne ọ mu na. Ọ ghe mwẹ. Whatsoever I do that you think is a charm is to protect me and my family because agbọn wẹ gbegbe. Ya ghe marriage nu nia. Marriage. Ẹ marriage agbọn. Ya ghe ẹre. Wẹ a guan vbe Facebook, ọ na miẹn wẹ luxury marriage wẹ, wẹ na wẹ marriage. Marriage wẹ na na rhie ukpa. Ukpa rrọọ, no color, nothing, nothing. U si ewa dududu. Wa na miẹn yellow. Light wẹ a deceive wẹ, wa total light wẹ ne ọ tun a tie Exodus 14:14. Ẹ na mẹ do na ye Exodus 14:14. Exodus 14:14 na for you and for me too. You no know. U ma ghe Exodus 14:14. Wẹ a gele gbe tie Exodus 14:14, wẹ ya full egbe. Na you no understand that verse for Bible, Exodus 14:14. Do you understand? Na for everybody wey get enemy, no be for you, no be for only you one. Vbe egbe ne uwa vbe Iyore kia ye na nia, I can say Exodus 14:14 because Iyore kia zua. Ọ wẹ spiritual woman ye hin. Ọ na zẹ egbe ne ẹbo wẹ muẹn. Vbene Iyore kia mwẹ unu sẹ vbe social media na. Vbene ọ